Сайн байна уу? Тавдыкиарын хорон хоёртой шөнийн дөрөвнөө өдөр буянтай харин сүгрүүд мудан мах өдөр байна. Энэ дөрөвнөө буян гүшгтээ ноёд тайшанууд хүлдэдэр эмээ өндөртөө багшадаа хандахада урдахын алдуугаа заахада бисал бүтээхэдэ нангинчүүдийн ном үсгэдэ хайм өдөр байна. Архитап хэмнэ өвшигдэг эхэд юм зүхи ухада шинэ хөөрэй эзлэхэд модо тарихада гэрэй хөөр тэвхэд хайм байна. Энэ дүр түрүүм хэбүүн арүүм сабыр ядалдэ амалан тайван азы жаралдэ хамгайм нэ тогадэ дэсэн нэмэ тоуха шадалдэ хүн болха байна. Харин энэ дүрэн хэмэнда орсалд хоёог модо тайр хоёо мүдлэх хэе харагд холгоор хаяа хэрэггүй байна. Модон хохимын өндөргүй байна. Өндөрнөө бар морин жилүүдтэй хонин үхэр хложнуудтай сэртэй. Эвгийн цочин дуунда сүндэй, маани дуунда алтын гэрүү, жи дуунда сандын зажат хорогданаан. Бэй зарлы сэтгэлэ сэбрэр ажи елтэй.